Doc. Gwed wrtha i bod e ddim yn wir, est ti i'r parti Bond i gwisgo fel condom yn dala balŵn. Dwi'm yn dallt pam mae gen pawb gymaint o broblem efo fo, martini o'n i. Beth bynnag, Brian, os ti'n trial ympreso rhoces rhwng ffor hyn, ma' partis Bond Nance yn chance perffeth i edrych yn siarp. Pwy sort o berson sy'n gweud, O na, sai'n mynd i wisgo tux heno, wi'n mynd i wisgo cling film yn lle? O'n i'n meddwl bod o'n ddigri. Oedd Nina'n meddwl bod o'n ddigri. Weddi. Ddallt oedd hi'r jôc ar ei union. Mae Nina'n od. Mae, tydi. Un peth o Doc, ti moyn i roces i werthu'n arno ti, neu ffansïo ti? Nath hi ddawnsio efo fi. Do fe? Hmm. Hi mor, mor od. Fel be oeddech chdi am ddod ta? Cyn y lladrad? Fel y bachan 'na, yn y siwt. Nage Bond, y llall. Ti'n gwbod y boi drwg. Yr un bald. Blofeld. Nage. Yr un dwlodd yr esgid. Oedd na ddihurin Bond oedd yn taflu sgidia? Odd job. Na fe. Nid i het oedd Odd Job yn taflu. Brian, fi'n itha siŵr dwlodd esgid ar un pryd 'fyd. O naci, Austin Powers sgyn ti fan'na, y, y, y parody Odd Job. Chafodd na'm un esgid i thaflu'n Bond. Pam os ti sbwylio popeth â ffeithiau random? Sneb yn lico ffeithiau random. Ma' nhw'n rhacso'r mood. Nath Nina rili danso 'da ti, ha? Ti yn dy gling film. Mor, mor od.